Rơkâo phung sang Ơi Adai ƀing ta, ta dŏ gah rơngiao, ta mŭt rai pơ lăm. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta, ta čuh anih ta dŏ, anŏ ta hiam, hlâo ta mŭt nao hơdră tơlơi kơkuh pơpŭ mơguah anai. Ta pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai, Pô dŏ hơbĭt ƀing ta amăng sa thŭn sô rơgao hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Bơni kơ Ơi Adai dưi pha brơi tơlơi suaih pral hiam drơi jăn kơ rĭm čô ƀing ta. Yak rơbat thŭn 2026, 10 hrơi rơgao, hrơi anai ta yak hrơi tal 11, ta dơ̆ng anăp nao gah anăp. Ta lăng lăng thŭn ñu glông, ñu ataih biă mă. Ta bơni kơ Ơi Adai, dưi dŏ hơbĭt ƀing ta hiam drơi jăn. Ƀơi mơguah anai, ta bơni kơ Ơi Adai, dưi djru ƀing ta sa mlam pĭt mơdơi. Mơguah anai dưi ba brơi kơ ƀing ta jơlan rơbat, dưi rai truh ƀơi sang yang Ơi Adai. Ta bơni kơ Ơi Adai prŏng prin biă mă. Ơi Adai jing phŭn tơlơi khăp. Tơlơi khăp, tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi pap ñu nanao lir bĭt, nanao pơgop bĭt hăng ƀing ta rĭm hrơi. Anŭn yơh ƀing ta bơni kơ Ơi Adai prŏng prin biă mă. Ƀơi mơguah anai ta bơni mơ̆n, kơkuh mơ̆n ƀing pơtŏp pơhrăm tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Mơguah anai kơkuh kơ ama Sơ, dua čô ană mon. Anŭn yơh kiăng pơpha pơhiăp ƀing ta ƀơi mơguah anai mơ̆ng mơ̆n. Kơkuh mơ̆n abih bang ƀing ayŏng adơi pĕ gong bruă, ƀing rĭm ñi tơpul pơtrang rup. Kơkuh mơ̆n tha sang yang anih jơnum prŏng ƀing ta, laih abih bang tơpul ñă bruă amăng sang Adai plei Breng ƀing ta. Ta bơni Ơi Adai pô dŏ hơbĭt. Kơkuh mơ̆n abih bang ƀing đaŏ, dơ̆ng mơ̆ng ƀing jing ơi, jing yă, amĭ ama, ană mon, ană čô. Nanao tơlơi khăp Ơi Adai dŏ nanao amăng pran jua rĭm čô ƀing ta. Ta bơni Ơi Adai prŏng prin biă mă. Ƀơi mông anai ƀing ta dơ̆ng mŭt nao hơdră tơlơi kơkuh pơpŭ amăng tơlơi adoh. Ta lăk hrŏm hơbĭt amăng hră adoh mrô 9. Bơni hơơč kơ Yêsu. ta tơdơ̆ng ta lăk tơlơi phung ƀing gơñu đaŏ, ta pơđŏk pơklă tơlơi đaŏ ƀing ta ƀơi mơguah anai. Ta đŏk hrŏm hơbĭt. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu tha Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo pơkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama Pô Kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Čang Ơi Adai dŏ hơbĭt hơdră tơlơi kơkuh pơpŭ ƀing ta guah anai, rơkâo kơ pô čih hră đĭ kơ anăp iâu laĭ pŏk hơdră. Ơ Ama Khua Yang Ơi Adai, Pô hơdip nanao hlŏng lar. Ƀing gơmơi pơpŭ bơni kơ anăn hiam klă Ih. Ƀing gơmơi pơpŭ bơni kơ tơlơi dưi aseh mơyang Ih. Ih jing Pô hrih pơjing adai lŏn, hrih pơjing abih bang, amăng anŭn Ih hrih pơjing ană mơnuih gơmơi tui hăng pô Ih Khua Yang. Ƀing gơmơi jing ƀing ană bă Ih khăp, Ih ruah iâu ƀing gơmơi. Ơ Ama, nanao amăng pran jua gơmơi kiăng kơ pơpŭ bơni kơ Ih Khua Yang. Gơmơi bơni kơ Ih Khua Yang, hmâo brơi tơlơi rơnŭk rơnua ƀing gơmơi hơdip amăng thŭn so phrâo rơgao thŭn 2025. Gơmơi bơni Ih, gơmơi kơjăp hơdip nao thŭn phrâo thŭn 2026. Guah anai jing hrơi kơm tal dua amăng thŭn 2026 Khua Yang. Biă mă ñu ƀing gơmơi bơni kơ Ih amăng sa hrơi kơm phrâo rơgao. Ih pha pran kơtang ƀing gơmơi. Ih pha tơlơi suaih pral ƀing gơmơi. Ƀing gơmơi rai pơ sang Yang hiam klă amăng mơguah anai. Gơmơi kiăng anăp nao anăp Ih. Gơmơi kiăng yua bah jơlah ƀing gơmơi adoh bơni Ih, kiăng pơpŭ bơni kơ Ih, ơ Ama Khua Yang. Amăng anŭn Ih pap brơi mơ̆n tơlơi tơdu rơmơ̆n awăt ƀing gơmơi. Soh boh glaĭ ƀing gơmơi, amăng bah jơlah ƀing gơmơi, tơlơi pơmĭn bruă ngă, amăng năm hrơi rơgao Ih pap brơi gơmơi. Amăng mơguah anai, yua kơ Ih jing Ơi Adai Yang rơgoh hiam, Yang năng lăp pơpŭ, năng lăp bơni. Ih čang ƀing gơmơi jing ƀing ană bă Ih rơgoh hiam kar kaĭ mơ̆n, yua kơ Ih jing Ơi Adai rơgoh hiam. Ơ Ama Khua Yang, mông anai gơmơi kiăng kơ nao ƀơi anăp Ih, kiăng kơ pơpŭ bơni kơ Ih, Khua Yang. Ih djru amăng hơdră tơlơi pơjơnum ƀing gơmơi amăng mơguah anai. Ih djru dŏ hrŏm čơdơ̆ng mơ̆ng pô tar gai hơdră. Tơkhul pul tơlơi adoh čơdơ̆ng mơ̆ng ƀing čơđai hlăk ai hlăk krah ƀing tha rơma. Wơ̆t ƀing pĕ gong brŏ, laih anŭn pô anai mơ̆n ƀing gơmơi či pơpha boh pơhiăp. Kar kaĭ mơ̆n jing boh pơhiăp hơdip, čang kơ rĭm čô ƀing gơmơi mă tŭ, laih anŭn hrăm amăng tơlơi hơdip ƀing gơmơi, yak rơbat hơdip amăng thŭn 2026 anai. Ơ Ama Khua Yang Ơi Adai, mông anai kâo pơyơr abih bang hơdră tơlơi gơmơi kiăng kơkuh pơpŭ kơ Ih, amăng mơguah anai ƀơi tơngan tơlơi khăp, tơlơi pap, tơlơi dưi, tơlơi aseh mơyang Ih gum krŏp ƀing gơmơi hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Kâo iâu laĭ bơni Ih anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo phung sang Ơi Adai ƀing ta, ta dŏ ber. Guah anai ƀing ta lăk dơ̆ng dŏ sa tơlơi adoh. Giŏng kơ tơlơi adoh kơ ƀing čơđai anet brơi prăp tŏ tui hơdră ƀing ta guah anai. Ta lăk hră adoh mrô 250. Khua Yang tat kâo amăng abih jơlan hơdip. Ta adoh abih jơlan ta huai pơdơi bruă ôh. Mông anai ƀing ta hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt hăng ană bă, ană čô ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi adoh. Rơkâo kơ pul čơđai anet, čơđai prŏng hrŏm hơbĭt amăng tơlơi adoh guah anai. Tui tơlơi adoh ñu mrô 83. Pơyơr kơ Ama bơnga pran jua, tui akŏ tơlơi adoh guah anai. Ta bơni kơ Ơi Adai prŏng prin biă mă. Ta ƀuh glaĭ ană bă ană čô ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ơi Adai guah anai. Mông anai ƀing ta tŏ tui hơdră, ta lăk hrŏm hơbĭt boh hiăp Ơi Adai gah klom. Ta đŏk pơplih nao rai. Ta lăk hrŏm hơbĭt amăng hră gah klom mrô 6. Kâo đŏk sa jơlan, ƀing ta tŏ tui sa jơlan. Mrô 6, akŏ ñu Pô wai lăng kâo. Khua Yang jing Pô wai lăng kâo, kâo ƀu kơƀah hơget hơget ôh. Dơi ƀơi anih rơ̆k mơda, Ñu ba kâo nao ƀơi hang ia jơngeh. Ñu pơkơtang glaĭ bơngăt kâo, Ñu dưi ba kâo amăng jơlan tơpă hiam yua kơ anăn Ñu. Wơ̆t tơdah kâo găn nao amăng kơnung tơu tơlơi djai, kâo ƀu či huĭ ôh. Yua kơ Ih dŏ hăng kâo, Khua Yang ah, gai jra hăng gai hơnuăt Ih pơalum kâo. Ih pơkra kơƀang kơ kâo gah anăp ƀing ayăt kâo. Ih hmâo črač ia jâo ƀơi akŏ kâo, kơčŏk kâo bă blai yơh. Sĭt yơh tơlơi hiam klă hăng tơlơi khăp Ih či đuaĭ tui kâo amăng abih hrơi kâo dŏ hơdip. Laih anŭn kâo či dŏ amăng sang Khua Yang nanao hlŏng lar. Anŭn yơh ta bơni kơ Ơi Adai amăng hră Tơlơi Adoh Hơđăp mrô 23 anai, ñu čih rơđah đong kơ bruă Khua Yang Pô wai lăng kơ hlơi pô dŏ jĕ giăm Ñu. Mông anai ƀing ta hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt hăng tơngkrah tơpul hlăk ai hlăk krah yơr đĭ tơlơi adoh. Ta sa ai hrŏm hơbĭt kơ tơlơi adoh kơ ƀing hlăk ai. Mrô ñu 345 amăng hră prŏng. Ta bơni kơ Ơi Adai hmâo dŏ hơbĭt tơpul hlak ai pơyơr đĭ tơlơi adoh guah anai. Mông anai ƀing ta tŏ tui hơdră ƀing ta, ta nao tơlơi iâu laĭ. Anŭn yơh amăng tơlơi iâu laĭ, ta pơplih ƀiă guah anai. Čang sang Ơi Adai ƀing ta iâu laĭ abih bang ƀơi mơguah anai. Amăng hơdră ƀing ta iâu laĭ, nanao blung hlâo hloh, ta iâu laĭ kơ sang Ơi Adai ƀing ta, ding kơna Ơi Adai, ƀing ngă bruă, rĭm boh tơpul, laih anŭn sang Ơi Adai ƀing ta kiăng ngă hơget kơ anăp anai. Anŭn bruă sang Ơi Adai ƀing ta, ta thâo laih. Amăng tơngan kâo hmâo pă pŏk hră, čang ƀing ta hrŏm hơbĭt iâu laĭ brơi kơ tơdruă ƀing ta. Hră tal sa, sang anŏ yă Ƀưn, yă Huang, amĭ Ƀưn, ñu čih đĭ kơ čô ñu, đĕ tă tăn, čang Ơi Adai dưi pap brơi amăng tơlơi soh hơget thâo, laih anŭn gơñu phara tơlơi đaŏ thâo, ñu čih amăng anai čang ñu jing ha sa tơlơi đaŏ. Anŭn sang anŏ amĭ Ƀưn, yă Huang, anŭn plei Breng sa. Dua dơ̆ng, iâu laĭ brơi ama Kiên hlak dŏ ƀơi sang gang ruă đih, ruă trih, čang rơmang ƀing ta iâu laĭ brơi ama Kiên plei Breng Dua. Ta iâu laĭ brơi mơ̆n plei Breng sa, amĭ Kuen hlak dŏ pơ sang gang ruă reh. Ta hơdơr iâu laĭ kơ amĭ Kuen plei Breng sa. Dua dơ̆ng ta iâu laĭ brơi ană Mon, ană Neh Lư plei Breng Dua. Mŏ Tha, ñu čang wơ̆t glaĭ kơ ta. Čang ƀing ta iâu laĭ brơi mơ̆n ñu. Giŏng kơ tơlơi jơnum rơkâo kơ mŏ Tha ta dŏ glaĭ, ta sang yang bưp biă. Anŭn, čang ƀing ta hơdơr iâu laĭ brơi kơ ană Neh Lư plei Breng Dua, mŏ Tha čang wơ̆t glaĭ kơ ta. Anŭn tơlơi iâu laĭ ƀing ta, ta hmư̆ rơđah đong, ta iâu laĭ djru nao rai tơdruă ƀing ta. Tơdah ta ƀuh glaĭ amăng sang Ơi Adai ƀing ta ƀu hmâo čih thâo, hmâo bruă čĕč mĕč thâo ƀơi mông anai, ƀing ta pioh mơnit mông ƀiă, hlâo ta iâu laĭ hrŏm hơbĭt kơ anai. Ta bơni kơ Ơi Adai, tơdah huai hmâo ôh, ta hrŏm hơbĭt abih bang hăng tơlơi pŭ, ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, ta iâu laĭ hrŏm hơbĭt abih bang. ƀuh rơkâo tơlơi gơmơi iâu laĭ rĭm čô gơñu phara phara. Gơmơi bơni kơ Ih pha brơi kơ gơmơi mơnit mông hiăp pĭt, mơnit mông gơmơi kơnang Ih, mơnit mông gơmơi pơkơjăng đĭ kơ Ih. Ơ Khua Yang, tơm tơlơi pơhiăp gơmơi rơkâo anai ƀu jing đôč đač ôh. Amăng pă boh sang anŏ anai, gơmơi čang rơmang yơh Ih juh alum, Ih čuă ngui, Ih wai lăng brơi kơ gơmơi. Yua ană mơnuih gơmơi lu mơta yơh gơmơi găn, gơmơi dŏ lŏn tơnah anai. Gơmơi kơnang Ih juh alum hăng suaih brơi tơlơi hơget gơmơi kiăng, tơlơi hơget gơmơi duah, čang ñu djơ̆ tui hơdră Ih kiăng mă. Tơm hiăp gơmơi ƀuh rơkâo iâu laĭ phara phara tơlơi rơkâo tơña ƀơi mông anai. Ih hmư̆, Ih laĭ glaĭ tui hăng tơlơi Ih kiăng kơ gơmơi mơ̆n Khua Yang. Gơmơi bơni kơ Ih mông anai, gơmơi iâu laĭ anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen. Kâo sang rai ƀing ta, ta dŏ be̱r. Guah anai ta tŏ tui hơdră kơ ƀing ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai hăng dram gơnam ƀing ta. Ƀing ta lăk hrŏm hơbĭt tơlơi adoh mrô 132. Ta lăk hrŏm hơbĭt mrô 132, rơkâo ayŏng adơi pă čô nao pơ gơnam. Ta pơgop hăng ta jing yang, pơyơr đĭ gơnam kơ Ơi Adai, rơkâo kơ Ơi Thuyên đĭ gơnam, pơyơr đĭ gơnam. Pơyơr đĭ mơ̆ng tơlơi pŭ bơni hơơč Ơi Adai, Pô pơklaih kơ abih bang ƀing gơmơi, ơ Khua Yang. Yua gơmơi dŏ hơdip lŏn tơnah anai hmâo găn gao lu mơta tơlơi tơnap tap truh kơ abih bang ƀing gơmơi, drơi jăn gơmơi bŏ hăng tơlơi ruă nuă sel, Ih pô pap brơi abih bang ƀing đaŏ gơmơi ơ Khua Yang ah. Mông anai Ih djru laih kơ abih bang ƀing hơdră gơmơi jơnum pơpŭ, jơnum mơ̆ng blung truh kơ mông anai. Yua gơmơi thâo krăn Ih jing Ơi Adai gơmơi đaŏ. Thâo krăn Ih jing Ơi Adai brơi gơmơi hơdip. Mông anai Ih djru laih kơ abih bang pă čô ayŏng adơi hmâo mă gơnam krah ƀing đaŏ Ih hmâo plĕ laih tui kơčŏk. Tui Ih brơi laih kơ ñu mă bruă amăng năm hrơi. Lu mơta tơlơi mă bruă tơnăm sĭ ñia, grô čan. Tăp năng lu kơ bruă arăng, bruă gơ̆p lu anai anih. Bruă công ty anai adih, abih bang Ih brơi kơ ñu hmâo gơnam kiăng thâo krăn Ih jing pô pơklaih, krăn Ih pô brơi kơ ñu ơ Khua Yang ah. Mông anai djru mơ̆n kơ abih bang ayŏng adơi gơmơi tăp năng hơdip ka thâo hluh ka thâo krăn Ih ôh, Ih pô pap brơi. Mông anai djru laih kơ abih bang ayŏng adơi gơmơi plĕ tui kơ ñu hmâo, tui gơnam kơ ñu, Ih djru kơ ñu tăp năng sĭ kơphê, tăp năng sĭ hlô ta gơmơi hơdip tơnah anai. Ƀu djai ôh pran jua gơmơi sen kơƀah, Ih pô pap abih bang ƀing đaŏ gơmơi kiăng thâo krăn Ih, pô brơi kơ ñu jăk bơni Ih lu hloh dơ̆ng ơ Khua Yang ah. Mông anai kâo jao abih bang gơnam gơnam krah sang Adai plĕ kơčŏk anai, bơni kơ yua tơ krah sang Adai gơmơi kiăng kơ yua djơ̆ đĭ kiăng. Gơnam gơnam anai mơ̆n kiăng ba glaĭ sang Adai gơmơi kiăng kơ đĭ tui, kơjăp tui amăng tơlơi đaŏ mơ̆ng asar kơruh bơngăt gơmơi kiăng tơ̆ng ten lu hloh dơ̆ng ơ Khua Yang ah. Mông anai kơ abih pran jua kâo iâu laĭ hăng anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Guah anai hlâo ƀing ta hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, ta pioh glaĭ dŏ sa tơlơi adoh. Tơpul hmâo sang anŏ kiăng đĭ tơlơi adoh amăng guah anai. Mrô adoh mrô 150. Kâo thâo krăn pô kâo đaŏ laih. Ƀu hmâo ôh mơnuih tơdah ñu ƀu thâo krăn ñu ngŏ kơ pô anŭn. Ta đaŏ, ta ngŏ kơ hlơi pô ƀing ta thâo. Tơlơi hơdip ñu, pran jua ñu. Anŭn yơh ta thâo krăn Yêsu jing pô ƀing ta đaŏ. Ta bơni kơ Ơi Adai prŏng prin biă mă, hmâo dŏ hơbĭt hăng tơpul sang anŏ pơyơr đĭ tơlơi bah dlah adoh bơni kơ Khua Yang. Mông anai ƀing ta tŏ tui hơdră ƀing ta dơ̆ng hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai pơhơdơr ƀing ta, tơlơi hơdip ƀing ta rĭm hrơi. Tơdah ƀu hmâo tơlơi pơhiăp ôh, ta ƀu dưi ngă hơget ôh amăng tơlơi hơdip ƀing ta pô. Mông anai ƀing ta brơi prăp hră mơar, gai čih ƀing ta dơ̆ng hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Hăng tơlơi pŭ ƀing ta gŭ dơ̆ng, ta jum boh hiăp Ơi Adai, rơkâo kơ pô pơhrăm pơhiăp. Tơpul sang Ơi Adai ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt mơ̆ng hră Êsra črăn 8, lan 21 truh pơ lan 23. Hmâo pơčrang laih gah kơnăp ƀing ta. Kâo či đŏk brơi kơ sang Ơi Adai ƀing ta boh hiăp Ơi Adai. Amăng anŭn ƀơi hang ia Ahava, kâo iâu pơthưr ư̆ ƀơ̆ng huă kiăng kơ pơtrŭn pô ƀơi anăp Ơi Adai ƀing gơmơi, laih anŭn kwưh rơkâo kơ Ñu črâo brơi jơlan găl djơ̆, kiăng kơ ƀing gơmơi laih anŭn ană bă ƀing gơmơi rơbat nao hrŏm hơbĭt hăng dram gơnam ƀing gơmơi pô. Kâo mlâo đơi, ƀu khĭn ôh rơkâo mơ̆ng pơtao sa khul tơhan, laih anŭn ƀing tơhan pơgang ƀing gơmơi mơ̆ng ƀing ayăt tơdang ƀing gơmơi rơbat ƀơi jơlan. Yua kơ ƀing gơmơi hmâo laĭ laih hăng pơtao tui anai: Tơngan Ơi Adai ƀing gơmơi gum djru abih bang mơnuih hơduah sem Ñu. Samơ̆ tơlơi dưi mơyang laih anŭn tơlơi hil Ñu pơkơdơ̆ng glaĭ hăng ƀing hlơi pô hơngah lui Ñu. Tui anŭn ƀing gơmơi ư̆ ƀơ̆ng huă, laih anŭn kwưh rơkâo kơ Ơi Adai tơlơi anŭn, laih anŭn Ñu hmư̆ tơlơi gơmơi iâu laĭ. Sang Ơi Adai ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt jơlan phŭn, jing jơlan 23. Ƀing ta đŏk jơlan laih anŭn đŏk hră mơ̆n. Ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt. Tui anŭn ƀing gơmơi ư̆ ƀơ̆ng huă, laih anŭn kwưh rơkâo kơ Ơi Adai tơlơi anŭn, laih anŭn Ñu hmư̆ tơlơi gơmơi iâu laĭ. Êsra črăn 8 lan 23. Ơ Khua Yang, Pô gơmơi đaŏ, Pô gơmơi kơnang. Amăng mông anai kâo hăng abih bang ƀing ană bă Ih hmâo ruah mă, hmâo iâu mă, laih hmâo blơi laih hăng drah yom pơphan Ih. Dŏ ƀơi plă tơkai hiam klă Ih, kiăng mơ̆ng boh hiăp hơdip, boh hiăp mơyang, jing sai čem gah bơngăt kơ ƀing gơmơi. Amăng mông anai rơkâo Ih trăč ia jâo Yang Bơngăt Hiam Ih, blung hloh hloh amăng kâo pơtô, laih abih bang ƀing ană bă Ih. Ih pơtô brơi, Ih pơblang brơi, Ih pơhiăp brơi, hơget tơlơi yom hơgŏm amăng hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp Ih anai. Gơmơi bơni Ih prŏng prin, gơmơi jao Ih abih bang, gơmơi iâu laĭ hăng anăn Pô Pơklaih gơmơi, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Kơkuh bơni kơ Ơi Adai, dŏ hrŏm hơbĭt hăng abih bang rĭm čô ƀing ta. Sa wơ̆t hrơi tơjuh, ƀing ta hơdip hiam mơak, rơnŭk rơnua. Laih kơkuh kơ abih bang ƀing ngă bruă amăng sang Ơi Adai, ƀing tha sang yang chi hội, tha sang yang plơi, laih abih bang ƀing ngă bruă mơ̆ng čơđai truh pơ tha hrăl. Ră anai jơ̆ng pŭn mơyun biă mă yơh, kâo hăng sang Ơi Adai ƀing ta či hrăm hrŏm hơbĭt hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp, ră djơ̆ kơ akŏ amăng blan 1 ƀing ta, jing Ơi Adai pơgang, Ơi Adai wai lăng kơ ƀing ta. Hlâo kơ ƀing ta kiăng hrăm hrŏm hơbĭt tơlơi čih glaĭ Êsra hăng ană plei Yuđa glaĭ mơ̆ng čar Babilôn. Laih ƀing ta ră ƀiă lịch sử kơ ană plei Israel. Thŭn 586, pơtao Nebukatnetsar rai pơblah plei Yêrusalem, sang Ơi Adai Yêrusalem pơčah abih, mă đĕ abih bang ană plei pla Yêrusalem, kiăng ba glaĭ pơ čar Babilôn. Bơni Ơi Adai biă mă yơh. Thŭn 539 hlâo kơ Khua Yang Yêsu, Ơi Adai yua pơtao Siru brơi ană plei Israel glaĭ pơ čar pô kơ ñu pô. 70 thŭn ngă hlŭn pơ čar Babilôn. Hmâo klâo tal ană plei Israel wơ̆t glaĭ. Tal sa, Ơi Adai yua pơtao Siru Truh pơ pơtao Darius I, ba glaĭ, tŭ ư brơi kơ Sôrôbabel hăng Yôsuê ba glaĭ ană plei Yuđa. Anai ƀu djơ̆ ană plei Israel ôh. Yua kơ ană plei Israel mơ̆ng thŭn 722, gơñu čơlah đĕ laih, gơñu rơngiă laih, anai laĭ kơ ană plei Yuđa. Amăng thŭn 538, glaĭ pơ plei Yêrusalem, hmâo 5000 čô mơnuih. Kiăng pơdơ̆ng pơjing glaĭ sang kơkuh pơpŭ pơ plei Yêrusalem. Thŭn 516, sang Ơi Adai Yêrusalem pơdơ̆ng giŏng hĭ. Tal dua, Ơi Adai yua pơtao Asuêru tŭ ư brơi kơ Êsra ba glaĭ ană plei Yuđa mơ̆ng Babilôn, glaĭ pơ plei Yêrusalem. Hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp čih 1500 čô, samơ̆ kơnơ̆ng tĭng yap kơ đah rơkơi đôč. Tui ƀing kơsem lăng tơdah tĭng bơnai laih tĭng hăng ană ñu, amăng anŭn hmâo mơ̆n pă laih anŭn 5000 čô mơnuih. Ơi Adai yua Êsra kiăng pơdơ̆ng pơjing glaĭ pơnăng amăng lăm pran jua kơ ană plei Yuđa. Kiăng laĭ pơdơ̆ng pơjing glaĭ tơlơi kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Tơlơi wơ̆t glaĭ tal klâo kơ ană plei Yuđa, jing Ơi Adai yua Nêhêmi, jing pô mă bruă ia tơpai kơ pơtao Asuêru mơ̆n. Ba glaĭ ană plei Israel thŭn 445 hlâo kơ Khua Yang Yêsu. Boh pơhiăp Ơi Adai ƀu laĭ ôh hơdôm čô Nêhêmi ba wơ̆t glaĭ. Samơ̆ tui ƀing kơsem lăng tơlơi Ơi Adai pơhiăp, amăng anŭn hmâo 1000 truh pơ 2000 čô ană plei Yuđa wơ̆t glaĭ mơ̆ng čar Ba Tư. Mơ̆ng čar Ba Tư. Amăng mơguah anai kâo hăng sang Ơi Adai ƀing ta či pơmĭn hrŏm hơbĭt tơlơi wơ̆t glaĭ tal dua kơ ană plei Yuđa amăng rơnŭk Êsra, kiăng laĭ rơnŭk pơtao Asuêru. Yua mơ̆ng pă Êsra wơ̆t glaĭ hăng tơlơi rơnŭk rơnua? Thŭn 2026 anai, ƀing ta hrăm tŭ mơ̆ng hơget mơ̆ng Êsra? Anŭn yơh jing tơlơi kơñăm kâo hăng sang Ơi Adai ƀing ta či pơmĭn hrŏm hơbĭt klâo mơta prŏng. Mrô sa, Êsra hăng ană plei Yuđa luă gŭ ƀơi anăp Ơi Adai. Mrô dua, Êsra hăng ană plei Yuđa iâu laĭ rơkâo kwưh kơ Ơi Adai. Mrô klâo, Ơi Adai laĭ glaĭ kơ Êsra hăng ană plei pla. Ră anai ƀing ta či nao hrŏm hơbĭt mrô sa prŏng. Kơlih yua Êsra hăng ană plei Yuđa glaĭ pơ plei Yêrusalem hăng tơlơi rơnŭk rơnua, jing gơñu pơtrŭn pô gơñu pô ƀơi anăp Ơi Adai. Bruă blung hlâo kơ Êsra hăng ană plei Yuđa ngă hlâo kơ gơñu glaĭ pơ plei Yêrusalem, jing gơñu pơtrŭn pô gơñu pô ƀơi anăp Ơi Adai. Kiăng laĭ luă gŭ nao ƀơi anăp Ơi Adai. Čih amăng jơlan 21. Boh pơhiăp Ơi Adai laĭ: Hlak anŭn Êsra hăng ană plei pla dŏ pơ ia Ahava. Anih Ahava anai jing anih pơ Babilôn. Yua hơget luă gŭ, ơ sang Ơi Adai? Êsra luă gŭ kiăng kơ rơkâo tơlơi pap mơ̆ng Ơi Adai. Kiăng rơkâo tơlơi pap mơ̆ng Ơi Adai. 70 thŭn ngă hlŭn pơ čar Babilôn. Pap prap biă mă yơh. Ană plei pla rơngiă abih. Sang Ơi Adai, sang kơkuh pơpŭ čơlah đuaĭ abih. Gơnam yom wang mah amăng sang kơkuh pơpŭ pơ plei Yêrusalem, pơtao Nebukatnetsar mă đuaĭ abih. Samơ̆ bơni Ơi Adai biă mă yơh. Ơi Adai yua pơtao Siru tŭ ư brơi kơ ană plei Israel wơ̆t glaĭ. Ơi Adai brơi pơtao čar tuai tŭ ư brơi kơ ană plei Israel wơ̆t glaĭ, laih anŭn ñă glaĭ abih gơnam mơ̆ng čar Babilôn kiăng ba glaĭ pơ plei Yêrusalem. Tơlơi ư̆ kơsơi anai kiăng laĭ Êsra luă gŭ rơkâo tơlơi pap mơ̆ng Ơi Adai. Ƀu djơ̆ Êsra năng lăp ôh kiăng ba ană plei Yêrusalem, kiăng ba ană plei Yuđa wơ̆t glaĭ pơ čar pô ñu pô. Hmâo tơlơi ư̆ kơsơi ƀu djơ̆ tui hăng hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp ôh. Kâo hơdơr glaĭ hlăk pơ hrăm Dak Lak dih. Hmâo gơ̆p kơ sa čô đah kơmơi rơbuh nanao đôč. Mơi hrăm bĭt rơbuh nanao. Kâo tơña, yua hơget đah kơmơi anŭn rơbuh nanao? Ñu ƀañ hơget pơh? Kâo tơña gơ̆p mơi. Hiư̆m pă, dŏ gơ̆p đah kơmơi laĭ hiư̆m pă. Đah kơmơi anŭn ƀu huă jia ôh sơi. Kŏm ƀơ̆ng huă. Yua hơget? Huĭ plơn. Čang hmâo eo. Guah klăm, guah klăm, ƀơ̆ng mì tôm soh. Ƀơ̆ng mì tôm soh. Ngă bơrăm jơi jăn pô ñu pô. Hlăk dŏ hrăm rơbuh mơ̆n. Rơbat ti jơlan rơbuh mơ̆n. Ƀu hmâo Yuan lĕ chất dinh dưỡng ôh kiăng čem jơi jăn ñu. Hiư̆m kiăng hiam anŭn. Tơlơi ư̆ kơsơi anŭn, ƀu djơ̆ jing tơlơi ư̆ kơsơi tui hăng hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp pơtô ôh. Tơlơi ư̆ kơsơi djơ̆ tui hăng hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp pơtô, blung hlâo lĕ ta rơkâo tơlơi pap mơ̆ng Ơi Adai, hrup hăng Êsra. Ƀing ta kơsem mơ̆n hră Êsêtê, Yuan lĕ Esther, pap ñai Grê lĕ Esther. Êsra wơ̆t glaĭ amăng rơnŭk pơtao Artaserse. Êsêtê hơdip amăng rơnŭk plah wah Sôrôbabel hăng Êsra. Êsêtê hơdip amăng rơnŭk pơtao Asuêru. Pơtao Asuêru anai jing ama kơ pơtao Artaserse. Hiư̆m pă? Hmâo klâo mơta tơlơi tơnap tap prŏng kơ ană plei Yuđa hơdip amăng čar Susơ. Tal sa, Haman pơčrŭt pơsur kơ pơtao Asuêru, kiăng pơdjai hĭ abih bang ană plei Yuđa, pơdjai amăng sa hrơi đôč. Ană plei Yuđa hơdip pơ plei Susơ anŭn anai. Haman pơčrŭt kơ pơtao Asuêru, khŏm pơdjai abih bang. Tơlơi tơnap tal dua dơ̆ng. 30 hrơi, pơtao Asuêru ƀu hmâo tơlơi jak iâu Êsêtê nao bưp ñu ôh. Tơdah hlơi pô nao bưp pơtao, ƀu hmâo hră jak iâu mơ̆ng pơtao ôh, pô anŭn arăng či pơdjai mơtam. Tơlơi tơnap tal klâo dơ̆ng. Haman pơdơ̆ng tơmeh glông biă mă yơh, kiăng rơ̆t tơkai Marđôčê. Yua hơget? Ñu ƀu lăp ôh Marđôčê. Hiư̆m či ngă anai? Hiư̆m či ngă pơ? Ană plei Yuđa hơdip pơ čar arăng. Pơtao arăng, lŏn čar arăng, hiư̆m či ngă? Êsêtê laĭ hăng ană plei Yuđa tui anai: Brơi kơ ƀing gih blung hlâo ư̆ kơsơi amăng klâo hrơi. Giŏng ư̆ kơsơi anŭn kâo či nao bưp pơtao Asuêru. Tơdah pơtao Asuêru pơdjai kâo, kâo ăt tŭ tơlơi djai mơ̆n. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng gih ôh ư̆ kơsơi. Pô kâo Êsêtê hăng ƀing djru bruă kâo ăt ư̆ kơsơi mơ̆n. Abih bang ană plei Yuđa luă gŭ pô kơ ñu pô, ư̆ kơsơi klâo hrơi klâo mlam ƀu ƀơ̆ng mơñum hơget ôh. Giŏng klâo hrơi anŭn, klâo mơta tơlơi gleh tơnap kơ ană plei Yuđa, Ơi Adai pơrơngiă đĕ abih bang. Êsêtê mŭt pơ sang pơtao Asuêru. Huĭ jak, ƀu hmâo hră jak iâu mơ̆ng pơtao Asuêru ôh. Huĭ dah Asuêru či pơdjai hĭ ñu. Samơ̆ bơni Ơi Adai, pơtao Asuêru yơr hĭ gai gra ngă hăng mah, yơr đĭ yă dih. Tơhan tŭ ư brơi Êsêtê mŭt kiăng bưp pơtao Asuêru. Tal dua dơ̆ng, pơtao Asuêru tŭ ư ană plei Israel. Tơdah hlơi pô kiăng pơdjai ƀing gih, brơi ƀing gih, Yuan laĭ có quyền tự vệ anŭn, pơgang pô ƀing gih, pơdjai glaĭ hlơi kiăng ngă sat ƀing gih. Tal klâo dơ̆ng, bơ kơ tơmeh Haman pơdơ̆ng đĭ kiăng pơdjai Marđôčê hiư̆m pă pơ? Pơtao Asuêru laĭ tui anai: Ơ tơhan, brơi mă Haman, tơl glaĭ đŏk pô ñu pô tơmeh ñu pơdơ̆ng đĭ kiăng ret đŏk Marđôčê anŭn. Klâo mơta tơlơi tơnap prŏng kơ ană plei Yuđa dŏ pơ čar Susơ anŭn, Ơi Adai pơrơngiă đuaĭ abih bang. Yua hơget? Yua kơ ană plei Yuđa luă gŭ, ư̆ kơsơi, kŏm ƀơ̆ng huă, rơkâo tơlơi pap mơ̆ng Ơi Adai. Ƀing ta ăt hnăm mơ̆n tơlơi rup hiam tal dua kơ pơtao Dawid. Čih amăng hră 2 Samuel, črăn 12, lan 16. Pơtao Dawid ư̆ kơsơi kŏm ƀơ̆ng huă, hơduah tơlơi pap mơ̆ng Ơi Adai, kiăng Ơi Adai pap brơi tơlơi soh ñu, ngă soh hăng Batsêba. Dawid ngă hơget? Pơdjai rơkơi arăng. Soh hăng tơlơi juăt laih, ih anăm pơdjai mơnuih ôh. Pơtao Dawid ngă hơget dơ̆ng? Ih anăm hưp ham bơnai arăng ôh, pơmă bơnai arăng. Pơtao Dawid ngă hơget dơ̆ng? Ih anăm plĕč ƀlơr ôh, hiư̆m pă? Đih đơ̆m hăng bơnai arăng, samơ̆ mĕt dŏp tơlơi soh, ƀu khĭn ră brơi rơkơi arăng ôh. Đih đơ̆m hăng bơnai arăng, đih đơ̆m giŏng laih, să rơkơi arăng glaĭ đih hăng bơnai pô ñu pô. Huĭ dah arăng thâo, ană dua ñu Batsêba anŭn jing ană ñu. Tơlơi soh prŏng biă mă. Tơl kơ pô laĭ lui hlâo Nathan rai ƀuah pơtao Dawid. Pô laĭ lui hlâo Nathan laĭ hiư̆m pă? Ană ih hăng Batsêba anŭn Ơi Adai či taih pơdjai hĭ. Dawid luă gŭ pô ñu pô. Ư̆ kơsơi kŏm ƀơ̆ng huă sa hrơi mlam. Čŏk hia, rơkâo Ơi Adai pơsuaih, pơklaih tơlơi duăm ruă ană dua ñu Batsêba. Ơi Adai pơsuaih ƀu? Ơi Adai ƀu pơsuaih ôh. Yua hơget anŭn? Ană anŭn ƀu năng lăp ôh ƀơi anăp Ơi Adai. Ơi Adai taih pơdjai hĭ ană ñu. Pơdjai hĭ ană dua ñu Batsêba anŭn. Jing ană klĕ piu, ană pơdjai mơnuih. Pơtao Dawid ăt luă gŭ mơ̆n nao ƀơi anăp Ơi Adai. Rơkâo tơlơi pap mơ̆ng Ơi Adai. Dŏ sa wơ̆t dơ̆ng bơni kơ Ơi Adai, Ơi Adai pha brơi ñu tơlơi pap. Ơi Adai pha brơi hlơi ană dua ñu Batsêba? Ơi Adai pha brơi hlơi? Pơtao Salômôn. Jing pơtao rơgơi biă mă, pơtao pơgrŏng mơ̆n, laih pơtao hing ang biă mă yơh amăng ană plei Israel. Anŭn jing tơlơi pap kơ Ơi Adai pha brơi pơtao Dawid. Anŭn jing mrô sa pĕt, ƀing ta hrăm. Tơlơi ư̆ kơsơi, tơlơi kŏm ƀơ̆ng huă, jing tơlơi ƀing ta rơkâo tơlơi pap mơ̆ng Ơi Adai. Mrô dua pĕt dơ̆ng, Êsra hăng ană plei pla ư̆ kơsơi. Yua kơ gơñu thâo sĭt, gơñu ƀu dưi ngă hơget sa mơta ôh. Gah rơngiao kơ Ơi Adai, ƀu dưi ngă hơget sa mơta ôh. Anŭn yơh Êsra hăng ană plei ư̆ kơsơi, hlak gơñu dŏ pơ ia Ahava kiăng glaĭ pơ plei Yêrusalem, plei pô gơñu pô. Hră 2 Tơlơi Čih Ruai, črăn 20, lan 1 truh pơ lan 30, pơtô brơi kơ ƀing ta tơlơi hơdip hiam kơ pơtao Jôsaphat. 2 Tơlơi Čih Ruai, črăn 20, lan 1 truh pơ lan 30, amăng anŭn lan 12 pơtô brơi kơ ƀing ta. Kơ bối cảnh kơ pơtao Jôsaphat ư̆ kơsơi anai mơ̆ng pă? Hmâo sa čô mơnuih rai laĭ kơ pơtao Jôsaphat tui anai: Ơ pơtao, tơhan Amôn, tơhan Môap, tơhan Mêun, lu la lu lin biă mă yơh, dŏ mơ̆ng gah tir dih, dŏ mơ̆ng hang ia dih, kiăng rai pơblah ƀing ta. Pơtao Jôsaphat huĭ tơtư̆ biă mă yơh. Hiư̆m bơh ƀing ta či pơblah hăng pơtao, hăng tơhan Amôn, hăng tơhan Môap, hăng tơhan Mêun anai? Hiư̆m bơh ƀing ta či ngă bơh? Hiư̆m pă? Jơlan 12, pơtao Jôsaphat laĭ tui anai. Ñu iâu laĭ hăng Ơi Adai, ñu ư̆ kơsơi, ñu iâu laĭ tui anai: Yua kơ ƀing gơmơi ƀu hmâo tơlơi kơtang kiăng kơ pơdơ̆ng glaĭ hăng tơhan lu lin dêh ôh. Ƀing gơmơi ƀu thâo hơget či ngă ôh, samơ̆ mơta ƀing gơmơi dŏ lăng Ih đôč. Hlak kơ Jôsaphat hăng ană plei pla ư̆ kơsơi pioh mông iâu laĭ rơkâo kơ Ơi Adai. Hmâo sa čô yang bơngăt Ơi Adai rai laĭ pơthâo kơ Jôsaphat tui anai: Ơ Jôsaphat ah, anăm ih huĭ ôh. Tơlơi pơblah ih anai, ƀu djơ̆ ih pơblah ôh, samơ̆ Ơi Adai či pơblah brơi ih. Ơi Adai laĭ dơ̆ng mơ̆n: Hrơi tơla, brơi ih hăng ană plơi pla nao pơ tơdron pơblah. Ih hăng ană plơi pla kơnơ̆ng dŏ guan laih anŭn ĕp kâo pơblah brơi đôč. Jôsaphat hăng ană plơi pla ư kơ sơi, Ơi Adai laĭ hiư̆m pă? Hrơi tơla ƀing gih nao pơ tơdron pơblah anŭn, ƀing gih kơnơ̆ng dŏ guan hăng ĕp kâo pơblah brơi đôč. Hiư̆m pă Ơi Adai ngă? Ơi Adai brơi tơhan Môap, tơhan Amôn, tơhan mơnuih Mêun pơdjai abih bang tơdruă gơñu. Abih bang gơñu djai laih. Jôsaphat hăng ană plơi pla nao dôñ gơnam yom, nao dôñ gơnam pơblah amăng klâo hrơi mơ̆ mă abih. Ha hrơi ka abih ôh, dua hrơi ka abih ôh, dôñ klâo hrơi mơ̆ mă abih. Yua mơ̆ng pă anŭn? Pơtao Jôsaphat laĭ: Gah rơngiao kơ ih, mơi ƀu dưi ngă sa mơta tơlơi ôh. Tui anŭn yơh ñu ư kơ sơi. Mơnuih dua prŏng dơ̆ng, kâo hăng sang Ơi Adai ƀing ta či hrăm hrŏm hơbĭt. Êsra hăng ană plơi iâu laĭ rơkâo kwưh kơ Ơi Adai. Mơnuih sa gơñu ư kơ sơi, anai mơnuih dua dơ̆ng gơñu pioh mông iâu laĭ rơkâo kwưh kơ Ơi Adai, hlâo gơñu kiăng glaĭ pơ plơi Yêrusalem. Mơnuih sa pĕt, kơlih yua gơñu iâu laĭ, yua kơ gơñu kiăng kơ Ơi Adai pơčrâo brơi jơlan gơñu rơbat. Êsra hăng ană plơi pioh mông iâu laĭ, kiăng kơ ñu pơčrâo brơi, kiăng kơ Ơi Adai pơčrâo brơi jơlan gơñu rơbat glaĭ. Hmâo klâo mơta Êsra iâu laĭ kiăng kơ Ơi Adai pơčrâo brơi jơlan gơñu rơbat. Pơtô brơi kơ kâo hăng rĭm čô ƀing ta mơ̆n, hlâo kơ ƀing ta kiăng kơčĕč amăng thŭn 2026 anai. Hmâo klâo mơta Êsra pioh mông iâu laĭ. Mrô sa, Êsra laĭ: Ơ Ơi Adai, rơkâo Ih wai lăng pô gơmơi pô. Wai lăng pô gơmơi pô. Tal dua dơ̆ng: Ơ Ơi Adai, rơkâo Ih wai lăng ană gơmơi pô. Laih tal klâo dơ̆ng, Êsra hăng ană plơi iâu laĭ: Rơkâo Ih wai lăng dram gơnam ƀing gơmơi pô. Klâo mơta anai, pơtrŭt kâo hăng sang Ơi Adai ƀing ta, brơi ta hla tui Êsra bĕ. Iâu laĭ brơi pô ƀing ta pô, hlâo ƀing ta kiăng hơdip amăng thŭn 2026 anai. Rơkơi bơnai ƀing ta iâu laĭ bĕ kiăng Ơi Adai tăt gai. Iâu laĭ brơi ană pô ƀing ta dơ̆ng, hrăm hră kơ ñu. Huĭ kơ ñu lĕ amăng tơlơi soh, huĭ kơ ñu lĕ amăng tơlơi plư. Ƀiă hloh rơnŭk hnal tuč anai, lu ană bă ngă si kê ma túy djơ̆ ƀĭ. Ƀing ta hrŏ đŏk đa Facebook anai anai. Anih plơi Phung dih, anih Biển Hồ dih, anih plơi Blang anai anai. Công an phrâo mă arăng ngă ma túy djơ̆ ƀĭ. Laih anai neh ƀing ta dơ̆ng. Hrăk hrah hlăk ai anai anai. Ngă ma túy lu la lu lin biă mă. Ƀing ta iâu laĭ brơi ƀing ană ƀing ta. Ơ sang Ơi Adai. Hnal tuč dơ̆ng. Iâu laĭ brơi gơnam ƀing ta. Gơnam kơ Êsra. Iâu laĭ anai jing gơnam hơget? Gơnam amăng sang Ơi Adai. Ơi Thê hăng Ơi Thuyên iâu laĭ ƀĭ wơ̆t. Ơi Thê hăng Ơi Thuyên iâu laĭ ƀĭ, ƀing gih ñă prăk sang jơnum. Bơni Ơi Adai, iâu laĭ. Pơ plơi Breng Dua, Ba Ding hăng Ba Hlâo iâu laĭ ƀĭ, ñă prăk sang jơnum. Ƀu mơñum ôh hĭ. Plơi Breng Klâo hăng plơi Breng Sa ñă prăk plơi kâo ƀu thâo ôh hlơi ñă. Brơi ƀing ta hla tui Êsra hŏ ñă prăk sang Ơi Adai. Anăm yua ôh prăk anŭn djơ̆ tui hăng pô ta kiăng. Anăm ôh. Sa ră tơi, Ơi Adai či tơña, ih ñă prăk sang jơnum anai, kiăng pơdơ̆ng pơjing bruă sang Ơi Adai ƀĭ, hă ƀôdah ñă tui djơ̆ tui hăng pô ih kiăng. Anăm hơĭn ôh, ta čoh pơ ngân hàng. Anai anai čoh jên pơ ngân hàng, ƀu hơĭn ôh, arăng klĕ mơñum đôč. Hăng hơget wơ̆t, ƀing ta dưi ñă prăk hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Kar hăng Êsra anai, ñu ñă prăk hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Mơ̆ng pă, mơ̆ng tơlơi iâu laĭ yơh. Hmâo sa čô laĭ hăng kâo tui anai: Dua kơi anai gơmơi kiăng pơgrô tơnah, pơgrô ƀu wơh, tơña bơnai, bơnai lĕ tơgrô ƀu wơh. Tăm pơgrô hăng ƀu pơthâo năl ôh. Ngă ñu pă. Bốc thăm, pơgrô ƀu, pơgrô ƀu, bốc thăm. Djơ̆ lĕ bốc, mă djơ̆ lĕ gah pơgrô, dua kơ anai ñu pơgrô. Iâu laĭ Ơi Adai ƀu wơh, ƀu ôh. Anŭn yơh, ơ sang Ơi Adai. Ta tăng sĭ lŏn ta iâu laĭ Ơi Adai ƀu. Ta tăng blơi lŏn ta pioh mơ̆ng iâu laĭ Ơi Adai ƀu. Anŭn yơh, ơ sang Ơi Adai, brơi ta hrup hăng Êsra. Iâu laĭ brơi pô ta pô, iâu laĭ brơi ană ta pô, laih iâu laĭ brơi gơnam amăng sang anŏ ƀing ta pô. Ƀing djă bruă amăng sang Ơi Adai, ăt pioh mơ̆ng iâu laĭ mơ̆n, kiăng kơ djă prăk amăng sang Ơi Adai, djơ̆ tui hăng Ơi Adai kiăng. Ƀiă hloh ñu gơnam anai kâo kiăng kơñăm mrô klâo prŏng kơnh. Ƀing ta ƀu kiăng ră lu ôh, yua kơ mrô klâo prŏng kơnh, ƀing ta či hrăm mơ̆n kơ gơnam Êsra ba glaĭ mơ̆ng čar Babilôn. Ƀing ta ƀuh mơ̆n, pơtao Dawid čih amăng hră 2 Samuel, črăn 5, lan 17 truh pơ lan 15, truh pơ lan 25. Hlăk kơ ană plơi pla trĕč ia jâo kơ pơtao Dawid giŏng laih, hmâo tơhan Philistin rai pơblah kơ pơtao Dawid. Dua wơ̆t Philistin rai pơblah pơtao Dawid. Tal sa, Dawid tơña Ơi Adai: Ơ Ơi Adai, kâo či nao pơblah ƀu hăng tơhan Philistin dih? Ơi Adai laĭ: Brơi ih nao pơblah bĕ. Kâo či jao tơhan Philistin ƀơi tơngan ih. Dawid tơña Ơi Adai dơ̆ng: Kâo či pơblah hiư̆m pă? Ơi Adai laĭ: Nao gah anăp gơñu. Pơtao Dawid gưt tui, dŏ gŏn gah anăp tơhan Philistin, pơblah dưi hĭ. Tơhan Philistin ba rai tơhan pơblah tal dua dơ̆ng. Pơtao Dawid luă gŭ pơ ñu pô tơña Ơi Adai: Ơ Ơi Adai, tal dua anai kâo či nao pơblah dơ̆ng ƀu? Ơi Adai laĭ hiư̆m pă? Ơ Dawid, nao bĕ. Samơ̆ anăm nao gah anăp ñu ôh, wir glaĭ gah klon ñu. Ơi Adai laĭ hiư̆m pă? Ăng klơi, ăm dih laĭ anai. Ih nao gah anăp, samơ̆ anai ih wir glaĭ gah klon ñu. Pơblah mơ̆ng gah dŭt ñu. Dawid gưt tui. Ba tơhan ñu, pơblah mơ̆ng gah rŏng Philistin. Laih Ơi Adai brơi kơ ñu pơblah dưi hĭ. Yua mơ̆ng pă anŭn wơh, Dawid iâu laĭ kiăng Ơi Adai pơčrâo brơi tơlơi ñu pơblah. Mrô dua pĕt dơ̆ng, ta hrăm kơ tơlơi pioh mơ̆ng iâu laĭ kơ Êsra. Yua kơ ñu kơnang kơ Ơi Adai, hloh kơ kơnang kơ ană mơnuih. Kơnang kơ Ơi Adai, hloh kơ kơnang kơ ană mơnuih. Ƀing ta ƀuh, boh pơhiăp Ơi Adai, tơngan Ơi Adai gum djru. Boh hiăp Êsra ră nao ră rai, tơngan Ơi Adai gum djru. Hmâo năm wơ̆t mơ̆ boh hiăp Êsra laĭ anai. Êsra ñu nhấn mạnh brơi kơ ƀing ta thâo. Abih bang bruă Êsra ngă anai, ƀu djơ̆ yua mơ̆ng pô ñu pô ôh. Êsra ƀu kiăng rơkâo tơhan mơ̆ng Ba Tư ôh, ñu laĭ: Kâo kơnơ̆ng rơbat glaĭ hăng Ơi Adai đôč. Ƀu ñong tơhan Ba Tư pơgang kâo ôh. Êsra phara hăng Nêhêmi, laih anŭn phara hăng ơi Pôl. Nêhêmi hlâo kơ ñu kiăng glaĭ, ñu dueh mơ̆ng tơhan. Laih anŭn ơi Pôl mơ̆ng Yêrusalem glaĭ pơ čar Rôm, arăng mă ñu krư̆ pơ sang mơnă, ñu ăt dueh mơ̆ng tơhan kiăng kơ pơgang ñu. Samơ̆ Êsra ƀu dueh ôh tơhan Ba Tư kiăng kơ pơgang ñu pô. Ƀing ta lăng mơ̆n, hră Yêrêmi črăn 17, lan 5 truh pơ lan 8, pơtô brơi kơ ƀing ta. Boh hiăp Ơi Adai laĭ tui anai: Năng lăp hơtŏm pah biă mă yơh kơ hlơi pô kơnang ană mơnuih, hlơi pô kơnang gah asar đeh, pô anŭn hrup hăng pôm rơ̆k hơdip ƀơi tơdron har, pô anŭn ƀu hmâo tơlơi mơyun ôh, pô anŭn hrup hăng mơnuih hơdip ƀơi tơdron har, pô anŭn hrup hăng mơnuih hơdip ƀơi lŏn pơsĭn ƀu hmâo ană mơnuih dŏ ôh. Samơ̆ mơyun hiam biă mă kơ hlơi pô kơnang kơ Yêhôwa. Pô anŭn hrup hăng sa phŭn kơyâo hơdip ƀơi hang ia rô, akha ñu hrô ƀơi noh ia, hla ñu ƀu thâo gliu ôh, yan phang truh ñu ƀu huĭ ôh. Hră Yêrêmi črăn 17, lan 5 truh pơ lan 8. Pơthâo brơi kơ ƀing ta, mơyŭn hiam biă mă yơh kơ hlơi pô kơnang kơ Ơi Adai. Hnal tuč, kâo hăng sang Ơi Adai ƀing ta či hrăm, jing jơlan 23, Ơi Adai hmư̆ laih anŭn laĭ glaĭ. Ơi Adai hmư̆ laih anŭn laĭ glaĭ. Hmâo dua mơta Ơi Adai laĭ glaĭ. Mrô sa, Ơi Adai ba glaĭ Êsra hăng ană plơi glaĭ hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Êsra hăng ană plơi pla glaĭ rơnŭk rơnua amăng dôm blan. Amăng 4 blan, Êsra hăng ană plơi glaĭ mơ̆ng čar Babilôn truh pơ Yêrusalem. 4 blan glaĭ hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Jơlan kơ ñu glaĭ mơ̆ng Babilôn truh pơ Yêrusalem lĕ, ñu hmâo 1500 kilômet, ƀu amoñ ôh. Ba glaĭ 4000 čô mơnuih glaĭ amăng 4 blan. Laih anŭn jơlan ataih kơ ñu 1500 kilômet, bat glaĭ đôč hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Huai hmâo hơget ôh. Tal dua dơ̆ng, Ơi Adai laĭ glaĭ, jing Ơi Adai pơgang brơi gơnam kơ ñu, prăk kơ gơñu, djă glaĭ hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Prăk kơ ñu, mah kơ ñu, gơnam kơ ñu, djă glaĭ hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Boh pơhiăp Ơi Adai laĭ amăng hră Êsra črăn 8 lan 24 truh pơ lan 30. Dôm tấn vàng kơ ñu djă glaĭ bơh. Dôm tấn ƀing ta thâo ƀĭ. 29 tấn. Êsra hăng 1500 ană plơi Yuđa djă glaĭ vàng. 29 tấn. Ta ƀuh lan 22 Êsra laĭ ñu pă: Gơmơi ƀu rơkâo ôh tơhan, kiăng kơ gơmơi glaĭ hăng tơlơi rơnŭk rơnua, huĭ ƀing mơnuih klĕ dŏp ƀơi jơlan. Samơ̆ kơnang Ơi Adai. Kơ ñu djă glaĭ 29 tấn bạc laih anŭn vàng. Glaĭ mơ̆ng Babilôn, với quãng đường jơlan kơ gơñu lĕ 1500 kilômet glaĭ hăng tơlơi rơnŭk rơnua, huai hmâo mơnuih klĕ dŏp ôh. Kơ ñu djă glaĭ hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Đa nă tơră tơlơi hmâo kiăng kơ ƀing ơi yă ƀing ta tañ hluh. Xe độ ta prŏng anai nă ta čô phe dôm bơh. Ană kơ ñu ƀu hmâo 2 tấn ôh hĭ. Ƀu hmâo 2 tấn ôh, samơ̆ kơ mă tròn ñu 2 tấn hĭ. Xe độ prŏng ta anai, kơ mă tròn ta čô phe ta 2 tấn ha boh xe. Tơdah xe anŭn čô 29 tấn anŭn dôm boh xe độ. Dôm boh? 15 boh xe độ mơ̆. 15 boh xe độ prŏng mơ̆, čô glaĭ vàng anai. Êsra bat glaĭ hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Yua mơ̆ng pă Ơi Adai pơgang Êsra, ơ sang Ơi Adai. Hră Êsra črăn 7 lan 10 ñu laĭ tui anai. Êsra kơsem boh hiăp Ơi Adai, Êsra ngă tui boh hiăp Ơi Adai, laih Êsra pơtô boh hiăp Ơi Adai brơi kơ ană plơi pla. Mơnuih huĭ pŭ Ơi Adai, ƀu ư̆ kơ asơi ôh. Mơnuih ƀu huĭ pŭ Ơi Adai, ƀu ư̆ kơ asơi ôh, mơnuih ƀu huĭ pŭ Ơi Adai, ƀu pioh mơ̆ng iâu laĭ Ơi Adai ôh. Bơ kơ thŭn 2026 anai, ƀing ta čơdơ̆ng kơjăp, ƀing ta ƀu thâo ôh, ơ sang Ơi Adai ah. Mĕt man kheng klin či kruh ƀĭ pơ anăp anai. Tơlơi blah wang či kruh ƀĭ. Yan lim pơ anăp anai, ia lip jai kơtang hloh thŭn 2025 ƀĭ. Ƀing ta ƀu thâo ôh. Ơi Adai kơ ană plơi Israel, jing Ơi Adai kơ ƀing ta mơ̆n, ƀu thâo pơplih ôh. Anŭn yơh tơlơi alum kâo hăng ƀing ta. Kơ ư̆ kơ asơi, luă gŭ, iâu laĭ Ơi Adai bĕ. Anăm kơnang tơlơi kơtang pô ôh. Dŏ sa wơ̆t dơ̆ng. Rơkâo kơ sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt. Tơlơi alum kâo hăng ƀing ta. Hră Tơlơi Adoh Hơđăp, mrô 121, lan 3 hăng lan 4. Ơ sang Ơi Adai ah. Ơi Adai ƀu thâo pơplih ôh. Ơi Adai pơgang kơ Êsra. Ơi Adai anŭn mơ̆n pơgang kơ ƀing ta amăng thŭn 2026 anai. Brơi ta pioh tơlơi đaŏ kơnang kơ Ơi Adai bĕ. Brơi ta đŏk kơtang amăng lan 3 hăng lan 4. Ƀing ta čơdơ̆ng đŏk hrŏm hơbĭt. Ñu ƀu brơi tơkai ih tơbơr rơbuh ôh. Pô wai lăng ih ƀu thâo pĭt ôh. Pô wai lăng ƀing Israel ƀu pĭt gui ôh, kŏn pĭt wơr lơi. Bơni Ơi Adai. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Ta bơni kơ Ơi Adai prŏng prin biă mă. Gru ding kơna Ơi Adai Ama Sơ dưi pơhơdơr glaĭ boh hiăp Ơi Adai amăng hră Êsra anai. Kiăng gru kâo rĭm čô ƀing ta amăng klâo mơta yom ta hmư̆ đah đong biă mă. Ñu ră ruai laih lu mơta kiăng pơhơdơr ƀing ta. Tơlơi yom ƀing ta amăng mông anai, Êsra hăng ană plei pla bưp Khua Yang. Dua dơ̆ng, Êsra iâu laĭ kơ Ơi Adai. Klâo dơ̆ng, Ơi Adai hmư̆ hiăp Êsra iâu laĭ. Anai yơh tơlơi hiăp ƀing ta hmư̆ guah anai. Kiăng boh hiăp kơđŏm amăng pran jua rĭm čô ƀing ta. Ta pơgop hrŏm hơbĭt hăng tha sang yang iâu laĭ tui boh hiăp amăng guah anai. Hăng tơlơi pŭ rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng ta sa ai hrŏm hơbĭt hăng ơi Đưn iâu laĭ. Ƀing ta hrŏm hơbĭt hăng kâo amăng tơlơi iâu laĭ mơguah anai. Ơ Ơi Adai Yêhôwa, Pô dŏ amăng anih glông, Ih jing Ơi Adai lăp gơmơi pŭ, lăp gơmơi bơni, lăp gơmơi mă bruă. Kơyua kơ tơlơi khăp, tơlơi pap Ih tơm brơi hrơi anai nanao hlŏng lar ƀu thâo plih ôh. Ih čông gơmơi, Ih atăt gơmơi amăng sa thŭn 365 hrơi. Gơmơi ƀu anăm ruai ôh tơlơi hiam Ih hmâo pha brơi kơ ană mơnuih gơmơi. Gơmơi ƀu anăm tĭng yap ôh tơlơi mơyun hiam Ih hmâo tuh brơi kơ ană mơnuih gơmơi rơbeh rơbai gơmơi mă tŭ dram gơnam Ih. Mơguah anai gơmơi rai pơ anăp Ih, ơ Khua Yang ah. Gơmơi kơkuh pơpŭ Ih, gơmơi pơyơr kơ Ih hăng ƀơ̆ng jơlah bah ôk gơmơi adoh bơni kơ Ih. Gơmơi pơyơr Ih ngai tơngan gơmơi yua gong bruă. Ih yua kơ abih bang gơmơi hmâo dram gơnam Ih pha brơi anŭn gơmơi ba rai pơ sang Ih. Ih mơak biă mă. Ama ơi, gơmơi či yak rơbat mơ̆ng thŭn phrâo anai. Gơmơi čang rơmang kar Ih hmâo pha brơi gơmơi tơlơi hiam Ih, tơlơi rơnŭk rơnua Ih, tơlơi hnŏng ten Ih amăng sa thŭn rơgao. Ơ Ama, Ih jing Ơi Adai nanao, ƀu pĭt wơr ƀu pĭt gui ôh. Ih lăng trŭn kâo rĭm čô gơmơi ƀơi mơnit mông anai Ama ah. Boh hiăp Ih amăng hră Êsra hmâo pơthâo brơi gơmơi, kiăng gơmơi yak tui, juă tui kru ding kơna Ih Êsra anai. Ñu pơphŭn brơi laih, Ama ah. Êsra hăng ană plei pla, gơñu mă tŭ tơlơi mơyun Ih găn mơ̆ng tơlơi gơñu luă gŭ. Ơ Khua Yang, tơdah gơñu dŏ amăng anih gleh tơnap ngă hlŭn pơ čar Ƀaƀilôn, Ih hmư̆ asăp gơñu iâu laĭ, Ih hmư̆ asăp gơñu kwưh rơkâo pơ čar Ƀaƀilôn, Ih ƀu tơngŏl ôh. Ih ƀu bum mơta ôh, Ih hmư̆ nao asăp ƀing gơñu kwưh rơkâo. Truh Ih glưh pran jua Ih, Ih čông glaĭ gơñu, Ih atăt gơñu. Ơ Ama, găn mơ̆ng tơlơi gơñu ư̆ asơi, găn gơñu kơ̆m ƀơ̆ng huă. Yua kơ ană plei pla anŭn Êsra pơrơđah kơ tơlơi ñu luă gŭ. Ñu yơr tơngan đĭ kơ Ih, ơ Yêhôwa ah. Kâo ƀu khĭn lăng đĭ ôh, kâo ƀu khĭn ngă ƀô̆ mơta kâo pơ adai ôh, yua kơ gơmơi jing ƀing mơnuih soh hloh abih bang. Glông hloh, rơgao hloh. Samơ̆ Ih pơrơđah tơlơi pap Ih rơgao hloh anŭn dơ̆ng. Ơ Ama ơi, čang rơmang mơ̆n gơmơi rĭm čô, tơdah gơmơi yak rơbat amăng thŭn phrâo anai. Čang rơmang gơmơi ngă đĭ mơta gơmơi pơ adai adih. Rơkâo kơ Ih bĕ, ơ Yêhôwa, pap brơi bĕ tơlơi soh gơmơi amăng sa thŭn. Pap brơi bĕ tơlơi pơmĭn gơmơi amăng sa blan rơgao, tơlơi pơhiăp bruă ngă gơmơi ƀu djai jor ôh ngă pơrơngot kơ Ih. Nanao Ih kiăng kâo rĭm čô gơmơi rơkâo kơ Ih, kwưh kơ Ih, Ih dŏ čang tơguan asăp ƀing gơmơi iâu laĭ kơ Ih. Ơ Ơi Adai ah, Ih pap brơi kâo pô rĭm čô gơmơi bĕ Ama ơi. Dua dơ̆ng Ama ah, Ih kiăng nanao gơmơi hmâo pran jua kơnang Ih, rơkâo kơ Ih. Ơ Khua Yang ah, Ih kơčrâo brơi jơlan gơmơi rơbat. Yua kơ gơmơi pô ƀu dưi ngă sa mơta ôh. Gơmơi ƀu thâo ôh gah anăp anai hiư̆m ñu jing, hiư̆m ñu jơ̆ng. Gơmơi jing mơta mơnuih, Gơmơi jing tơlơi pơmĭn mơnuih, ƀu ƀuh ôh, ƀu thâo ôh gah anăp gơmơi. Gơmơi kơnơ̆ng thâo Ih jing Ơi Adai Yêhôwa, Ơi Adai Jirê pô nanao ngă brơi tơlơi hiam kơ ană bă Ih hmâo rơkâo kơ Ih ơ Khua Yang ah. Ră anai Ama Ih djru gơmơi rĭm čô, Ih kiăng gơmơi iâu laĭ kơ Ih mơ̆n. Ih kiăng gơmơi tơña Ih mơ̆n. Ih kiăng gơmơi hlô či mơdưh mơguah. Či yak rơbat bruă hlâo kơ hrơi biă yă mơčrang Ih kiăng gơmơi tơña kơ Ih. Ih jing Ơi Adai nao hlâo gơmơi bĕ. Gơmơi kiaŏ tui klon Ih ơ Khua Yang ah. Ih djru kâo rĭm čô ƀing sang Ơi Adai, Ih dŏ dơ̆ng ƀơi anăp Ih mông anai Ama ah. Amăng thŭn phrâo anai kiăng gơmơi pioh Ih mrô sa nao kơ anăp gơmơi. Gai tơlơi pơmĭn gơmơi, gai jơlah boh pơhiăp gơmơi kiăng gơmơi ngă bruă anŭn, kiăng anăn Ih hmâo tơlơi hing ang. Hơnăl tuč mrô klâo ơ Khua Yang ah. Ih laĭ glaĭ brơi kơ Êsra anai jing sa tơlơi yôm phŭn biă mă. Găn mơ̆ng dôm bruă gơñu hmâo tơña kơ Ih. Hmâo luă gŭ, run du, Ih hmư̆ asăp ƀing gơñu, ơ Khua Yang ah, Ih ƀu lui gơñu ôh. Ih ƀu mơlaih tơngan ôh, Ih nao, Ih păng pă, Ih krôp ñu. Laĭ ơ ƀing mơnuih gui kơtraŏ ha rơgah, ih mơhrăm thơ laĭ. Rai bĕ pơ kâo, kâo săng brơi ƀing gih mơdơi. Ama, rĭm čô gơmơi, nao gơmơi bưp găn tơlơi kră krĭn, amăng tơlơi pơmĭn kră krĭn, amăng pran jua kră krĭn kơ sang anŏ ană bă gơmơi. Rơkâo Ih djru gơmơi bĕ. Ama ah. Anŭn dôm tơlơi gơmơi iâu laĭ anai ñu ƀu đôč đač ôh. Čang rơmang Ih hmư̆ asăp ƀing gơmơi hăng laĭ glaĭ gơmơi bĕ. Kar Ih laĭ glaĭ Êsra anai. Dôm bruă ñu ngă anŭn. Ba glaĭ tơlơi tŭ yua kơ sang anŏ ñu, sang Ơi Adai Ih, ană plei pla Ih. Ơ Khua Yang ah, djru kơ sang rai plei Breng mơ̆ rơkĕ mơ̆ yak rơbat thŭn phrâo anai Ama ah. Ih djru dơ̆ng mơ̆ng ding kơna Ih, truh ƀing tha sing yang, truh kơ abih bang ƀing đaŏ Ih, amăng klâo boh plei Breng sa, Breng dua, Breng klâo. Kiăng kơ Ih jing Ơi Adai nao hlâo gơmơi Ama ah, gơmơi kiaŏ tui klon Ih. Gơmơi pơyơr jao abih bang dôm asăp gơmơi hmư̆ lăm mơguah anai Ama, Ih kơđŏm tơma pla kơjăp amăng pran jua kâo. Rĭm čô gơmơi kĕ mơ̆n Ama ah, gơmơi sa mơguah hrŏm hơbĭt, gơmơi iâu laĭ bơni anăn yom Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen. Kâo ƀing ta tơbiă. Bơni kơ Ơi Adai pô dŏ hơbĭt ƀing ta jơnum mơguah, mơ̆ng phŭn ta mŭt truh abih hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ƀơi mông anai hăng tơlơi pŭ, rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta, ta tơgŭ dơ̆ng. Ta iâu laĭ tui hăng Khua Yang pơtô, laih anŭn ta adoh Haleluya, giŏng anŭn ding kơna Ama Sơ iâu laĭ čih hơdră. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi, brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh ƀơi lŏn tơnah anai, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar gơmơi hmâo pap brơi mơnuih ngă soh kơ gơmơi. Anăm lui gơmơi lĕ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh pơ tơdơi adih nanao. Amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Gơmơi bơni hơơč Ih, ơ Khua Yang, tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih, tơlơi hơnơ̆ng ten Ih, gơmơi ƀuh, gơmơi mưn, Ih dŏ hrŏm hơbĭt hăng hơdră jơnum kơkuh pơpŭ kơ gơmơi, mơ̆ng blung truh pơ tơ̆ng luč anai hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Amăng mông anai abih bang rĭm čô ƀing ană bă Ih či rơbat glaĭ, kơnang Ih nao hlâo kơ abih bang rĭm čô ƀing gơmơi, laĭ kơ gơmơi luă gŭ, gơmơi đuaĭ tui klon Ih pô. Gơmơi pơyơr tơlơi hơdip abih bang rĭm čô ƀing gơmơi dŏ amăng tơngan hiam klă Ih pô. Gơmơi iâu laĭ hăng anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen.